n'ebiragiro by'abasawo abo bali kubita baidda ne bakonaku nga ojja bakugema. Kale buli musozo gyawa mu pathology. Isaife fonvuwa baba wangala ebyanda n'ebyanda abasoga tujagaita emikono tuwanike tuubire muko Isaife nina ife olw'okubita mu mwaka omukaire tini kwawo kale buli musoga negaita akutuubire ku Isaife tumuwe vingire kumpola mpola baba webala okukula baba ndina akemba kange baketa abasoga tukyusemu nsaba message eno baba ekutuukeko DJ buli musoga wulira ekiri muno wama baba kyabasinga wangala era olw'obulumi nkasendope baba obutama nawo obutendeza ni fitina baba okulya mu lulime ni mu luzife busoga nenina ate obudereke busoga ngombo takuokotoigira nososola nibwe walyambye akuvuga ekigadizo nibawesa mukife ekyokugaita amani tututukola obusoga bujja mu maiso kabiri tuli kuvangayo bene bwetekuwa bikuni nkisuula busoga aye embeera kyedonti obutendezayo manya tuli kuwa abana twezuule tuwemu buluku twegombesa ababoni kale baba ndidye enkulope ise bantu ofune solution obusoga butatulema kwefuga kumandinga kana buli ayitibwa omusoga eno nesawa tutambuza obusoga kwire ku original bana buli ayitibwa omusoga eno nesawa tuwanika obusoga kwire ku original yemba wetwabakyo obutaisanya bene na bene twekuba basoga banange tuli kwesubya mwikirize tuwe bankizo ateke baba yendeza buli musoga Isaife alanirira buli sekita aye abaana tulina obudodi mu mitwe tulyotibwa abawendule ikuuzira ku mutawana kusubyaya mu butuufu twetagamu esala abasoga twalibaire bulungi no singa twendesaganye nkomye obudozi tuleke zikiriwo memale tukanga mukati timwikiriza tuyisa kirala nti tufaanane ku banaiba baife mumane musoga kikondo ku Uganda epalu of Africa twewala okukusanganya bene tulekere okunenyanga abafuzi twesotinge tuleke kubula era tugoba obwavu bana buli ayitibwa omusoga eno nesawa tuwanika obusoga kwire ku original bana buli ayitibwa omusoga eno nesawa tutambuza obusoga kwire ku original abawere mutuliza gampwikulu imwe abakulu abatusinga kw'emyaka mumaneke emiti emito negikola ekibira kwoyo olw'omuto busoga yakyuka kubanga buli kimu kyambiriko ajongera kukwe bayekera nazira kyali tayenda kumusinga ayikirwa kyologa mwino ng'omuzirani abula enuso kenga lwatoja mu nnimiro ya mwino kulula fiirwa emmere taideyo olina kusaba n'omuwa emyoyo emibye gyebasumbuwa olina kubona balya ku kasasiro kitimugana ne tubakorikino etakwenda ensowera tekugwawo ibwaya nze basoga banange nenda tuba kirala mutakaluba tugire pulikasi ng'obusoga okwisanya n'amani mwetereze tukuberere polisi abasoga tuli nsete fitina erya bya mweneyo kyosiga kyoli kungula tuvemu emyoyo gyeitima twegosima banaife bakuba yendeza ofune tolemesa mwino lekakole twisanye tuwangule luliba olwo twafaala engule nasirikalire inina lwakike tulemesanganya busoga bakagwa erikona tulekere kwekotoigera abasoga muli bulungi ndibonake ka message katuuse nikwawo
Baba Wangala DJ kuba anthem kale nenda kubona musoka kale tusanukire kwalako uba mumpolampola kadumbula baba ikagotulazema musoka bulaire congratulations baba chabazinga waife ninze mutabani wosiliko nabo kozi afe na mutumba bakobeta sime bulaji wandidye kusima chituwaireke tukwanise mpasa chibuyaga asuye baba webale kufuna mama ekimuli isaife kyabazinga webale kutulaga mama nga abasoka tubaireke ketulira ketukomba nga lwetukesani lwetubala nga niwegulumozirabo kikoba otununwire baba Wangala kuli musoka lageisanu nkubone tweyagale kuba mama wa busoka oyo twamufuna bona bwanirira kuli musoka lageisanu nkubone tweyagale kuba mama wa busoka oyo twamufunye ekibi kigwana wala kutitwe natuwonye otuninirira ababaireke basekanga nesawa mubeke mwesotinga tuli luno ona twafuna mama origino ono timucukule obulaisa ifo ijolonda kuvuwa omungane nebasekwa bamusala bakagwa mwamukugira muzeibayole thank you so much we love you dada salada ifo omutonzi yadanukwire isaife yafunye omubezi abasoka nga lero muli kumbo wanenda kuwulira faibunga y'amaanyi kale buli musoka lageisanu nkubone tweyagale kuba mama wa busoga twamufunye buli musoka lageisanu nkubone tweyagale kuba mama wa busoga oyo twamufunye alewulira wano kuti tulina ndinandiku atilisi katuwewereku ekiriyi ku mutima katuzingeku kuti abasoka tulitalatibu kukukuku timulirisa ndatiriyisa babatiyepo kukayetegerezanga busoka bwerinina y'abalungi imama ali beautiful nebaza mama Kadaga thank you so much abasoka tosima byokola oli kikondo mama mutireka nsimbe Royal Wedding Committee ingini y'abatumbya Patrick oyunga kene yali kyeyamani wewala omulimu guwakola tisobola kwerabire yali voice we owekitibwa musomesa kisiketi balira Martin asante sana nimwe abali kukakiiko kanebaze kuwekitibwa oyo mama namutambeleni ensonga tourism ni kwabo oli chumalale minister kuti nsima katikiro lata muva wala nsekere awalala ni mafumo Richard lata mwebale kutuberera wono lwekyo banange mulageisanu tweyagale tumuwaine tumumanye ijovile mutesi abebusiki wakisigenye eranga yamfuluma ebukone wankono mutumule kutuulire ebunole bunanumba ewananumba abebugweye wamena mwikirize tusanuke ekikulu ewangobi ebune waluba abebula moji ewazibondo nabebukoli ewawakoli ebugabule wagabula babali kwikonero aberuke watabingwa ayayaya nabebutembe wantembe ekyo kyaweire eya buli musoka lageisanu mukole tweyagale kuba mama wa busoga oyo twamufunye DJ baba fumbuwa ebyanda n'ebyanda nsigaire mutabani we silikon abakozi